bơni, ơ lŏm kơ či čang ayŏng amai adơi. Hrơi anai jing hrơi 28 mlan 3 thŭn 2025. Brô 1 mông 28 mơnit, mơi nao ti Central Plaza, ti anŏ ñu pia anŭn, ti anŏ City. Mơdah anŭn ñu laĭ anŭn Central, ti anŏ ñu pia anŭn, ti Thái Lan anai anŭn. Snăn mơi đĭ ti tơ̆ng glông tơ̆ng ƀa. Mơi đĭ ti tơ̆ng ƀa laih anŭn mơi hyu duah anŏ ñu pia mthŏ dŏ, mthŏ yuh, mthŏ yuh anŭn ñu laĭ. Đih anŭn drơi yuh yơh. Mrô sa anŭn drơi trải nghiệm, mrô dua anŭn yuh anŏ brơi ñu pia show off jing pia anŭn. Anŭn mơi trŭn tơ̆ng dua mơi ƀăt nao duah yơh. Ƀiădah mơi ƀuh anŭn brô anŭn ñu 1 mông 28 anŭn arăng đuaĭ bu bra tăm arăng đuaĭ hlăm kơbiă hlăm sang, kơbiă kơ ngao anŭn. Sĭ sĭ phung ñu pia anŭn dŏ ƀu tiêm anŭn. Anŭn kâo dŏ lăng hing hong, hing hong, sĭ dŏ tơlơi anai hă. Anŭn dŏ ayŏng adơi pơkŏn mă, ñu laĭ dŏ tơlơi truh anai hă. Anŭn kâo lăng wĭt tlôn kơ lĕ mơ̆ mơ̆ ôh anai tơlơi anai, sĭ sĭ đăt ƀơ̆ng đăt anŭn, kâo lăng tơlơi ñu yol ti glông ti kâo lăng mơgơi tăm, mơi jing mơi ran ƀiă kơ tač mă, sĭ ur ar răng ƀiă tač. Snăn anai drơi ƀuh mơ̆ hing ti anŏ ti Thái Lan anai. Mơi ka thâo krăn ti anŏ ñu laĭ, anŏ Bangkok, jing pia nói chung. Snăn jing sa boh sang kra mrâo ka dŏ laih ôh. Snăn glưh. Msĕ si anŭn glưh hoàn toàn yơh, anai drơi ƀuh arăng đăng đĭ msĕ mơ̆n, lĕ kâo đăng lăm Facebook kâo msĕ mơ̆n. Glưh hoàn toàn. Yuan pia sụp hoàn toàn. Snăn đa đa đoán anŭn 50 čô, đa đa 80 čô. Chính xác. Hlăm tơlơi truh anŭn, hlăm mơnuih ñu pia anŭn, mơnuih công nhân mă bruă anŭn dŭm pluh čô, drơi ka thâo krăn ôh. Ƀiădah kâo pô čang ĭt mơ̆n, ñu pia anŭn asăp, hăng tơlơi ñu pia anŭn Yuan pia chia buồn, hlăm sang anŏ gơ̆. Sĭ drơi ngă lŏ, tơlơi truh laih. Drơi kơnơ̆ng dŏ lăng. Snăn kâo mĭn rất là tốn kém. Ka ôh dŏ tơlơi tốn kém kơ prăk mưn, prăk blơi smăng, pơtâo, lĕ djŏp mơnơ̆ng ta ñu pia xây dựng hlăm sang anŭn. Lĕ lŏ tốn kém thêm lŏ ñu pia anai hĭn tập trung dêh tuah. Laih anŭn tuah, tuah mơnuih djai hlăm anŭn. Djŏ ƀiă ôh ayŏng amai adơi, tơlơi prăk kăk. Laih anŭn drơi ƀuh hlăm kơ ñu pia anŭn tơlơi phiăn Thái anŭn, tơdah mâo tơlơi truh laih tơ anŭn ñu mâo mơ̆n tơ̆ng sa pơk lŏ ôh. Tui hlue cá nhân hŏ, thâo ôh dŏ công ty anŭn. Snăn hrơi anai jing hrơi ƀô̆ hrơi rơngot. Anŭn tơ anai jing djŏ hrơi anai ti anăp anai. Arăng sa arăng ñu pia tưởng niệm, tui si Yuan ñu pia nạn nhân. Động đất, ñu pia anŭn, hlăm ñu pia anŭn 7,7 độ Richter. Làm rung chuyển, ñu pia anŭn nhiều căn nhà, ñu pia anŭn bị, ñu pia anŭn sạt lở, mơdah anŭn bị, msĕ si anŭn nghiêng. Anŭn arăng laĭ anŭn tơlơi anai động đất anai dŏ anŭn Maya tức là Myanmar dih. Ảnh hưởng truh kơ Thái Lan, mơdah mơ̆ng Thái Lan truh ảnh hưởng kơ dih. Mơi dŏ ti sang ñu pia Central Plaza ti anŏ IDC, ñu kơ DC anai. IDC ôh ñu pia anŭn, anŏ ñu pia anŭn tơ anai anai. Msĕ si anŭn ñu tơ anŏ ñu pia tơ anai anŭn jing msĕ si anŭn Plaza, Central City, tơ anŏ ñu pia tơ anai. Snăn drơi ƀuh tơlơi truh, drơi hmâo thâo ôh. Snăn kâo mrô live stream mơ̆ ayŏng amai adơi, live stream mơtang tơ anŏ Central Plaza ƀing ană mơi ană tlâo čô, kâo, Sơrnôn, laih Siu Viu, laih mơ̆ Siu Viu, kơ đeh điêt lĕ pă, jing pă, rơma čô ƀing mơi. Anŭn kâo dŏ mơtang dŏ ñu pia anŭn dŏ Central anŭn tơlơi mơdrŏng sah. Kơnuk kơna Thái Lan, msĕ si blơ̆ blơ̆ mơnia ñu. Ƀiădah soh sa mta tơlơi soh, ƀiădah drơi ƀuh tơ anai anŭn lu đaŏ Phật. Lu đaŏ Ơi Adai mơ̆ mơ̆. Anŭn kâo laĭ anŭn, blơi djŏ hăng tơlơi tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Yêrêmi kơdrêč 11. Ñu lĕ anŭn, phung Israel đaŏ kơ Ơi Adai laih. Êlâo tơ anŭn. Ƀĕ Ơi Adai kơ anŭn sơngă ñu lui Ơi Adai lui wir, ñu đaŏ kơ jang mơkăn. Snăn, jing hdruôm hră Yêrêmi anŭn laĭ hlâo. Ñu laĭ srăng phung Israel thâo ngă hlŭn kơ phung Babilôn 70 thŭn. Snăn kâo laĭ, tơdah tơlơi đaŏ anai anŭn, kơnơ̆ng đaŏ Khua Yang Yêsu đôč, djai lĕ kơ biă lĕ hơdip. Si tơlơi biă lĕ hơdip anŭn. Ñu mâo dua, sa anŭn tơlơi kơđeh hăng bơngăt. Dua anŭn tơlơi hơdip tơ lŏn ala anai. Tơlơi hơdip lŏn ala anai tơdah drei ƀu hmư̆ ôh asăp kơ Aê Diê djŭ, brơi wĭt kơ Aê Diê lĕ tui si ñu čih lăm Bruă Ƀing Kơna kơdrêč 17, êlan 30. Ñu laĭ phŭn dô Aê Diê pô pap brơi, drei ka thâo ƀuh ôh, ka thâo kâo kral ôh, anai hĭn drei ƀuh laih. Hlăm čih čang arăng mđung hlăm tivi, ñu ta anŭn, arăng mđung YouTube, arăng mđung hăng Facebook, lu nền tảng. Ƀơi Aê Diê brơi wĭt tơlơi đaŏ kơ ñu. Snăn drei ƀuh. Anai, drei ka thâo kral ôh. Tui si ñu pia khoa học. Sĕ Yuăn, Yuăn ñu pia. Tui si khoa học, anai ñu pia anŭn hlăm boh sang anai ñu pia anŭn dlưh. Kơ yua mơkei lŏn. Yuăn pia động đất. Động đất anŭn ñu mức độ ñu pia anŭn 7,7 Richter. Dẫn đến một căn nhà hoàn toàn sụp đổ. Laih anŭn thiệt hại, tử vong hlăm anŭn truh kơ 50, truh 50 truh kơ 80 čô. Ƀiădah tui si drei đaŏ anŭn, tơlơi anŭn Aê Diê ñu bi hrâo bi dah laih. Čang brơi drei mă hlăm tơlơi truh anŭn, drei kơhma̱l tơlơi soh đaŏ, đaŏ Aê Diê. Snăn ñu čih hlăm Yôhan, 1 Yôhan, kơdrêč 4, anŭn ñu êlan 9. Ñu čih ñu anŭn, ñu laĭ čih anŭn, nếu ai xưng tội mình, Yuăn laĭ. Nếu ai xưng tội mình, Ngài là thành tín công bình tha tội cho chúng ta. Laih ñu lu hră ñu čih brơi drei kơhma̱l tơlơi soh. Laih đaŏ, đĭ đaŏ kơ ñu. Snăn anai drei ƀuh tơlơi hơdip tơ lŏn ala anai msĕ si ñu čih hlăm Mathiơ kơdrêč 16 êlan 26. Wơ̆t kơ ñu čih hlăm Markôs kơdrêč 8 êlan 36. Anai ñu, 36. Ñu čih snei sa čô anŭn, ñu hmâo jih lŏn ala. Msĕ si ñu kiă kriê. Mơdah sa čô mơnuih mdrŏng anŭn, ñu được hưởng, ñu quản lý, msĕ si biết bao nhiêu công ty, msĕ si sa čô mtao, sa čô khua, ñu quản lý sa boh čar. Ƀiădah tlam anŭn Aê Diê mă hĭ bơngăt ñu. Si ñu ngă, ñu dưi mă čĭ anăn drăp ñu blơi bơngăt ñu lŏ. Ƀu mơ̆. Snăn drei huĭ, drei đaŏ. Msĕ si drei đăng ký hlâo lĕ tui si ñu čih hlăm hdruôm hră tơlơi. Tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Tơlơi Bi Kơdah, kơdrêč 20 hlăm 15. Hlơi pô amâo mâo anăn ôh hlăm hdruôm hră tơlơi hơdip hlăm ñu anăm nao apui. Snăn tơdah drei hmâo laih, drei đaŏ laih. Ƀiădah tơdah drei hmâo kơ klă kăn truh, drei srăng bơngăt, drei srăng tlaih. Kơđeh drei srăng dram rai ti lŏn ala anai. Tui si ñu čih Tơlơi Mmuñ Hđăp kơdrêč 146 êlan 4. Ñu laĭ êwa drei tuč, kơđeh drei, êrah drei kơdram rai hlăm lŏn. Ƀiădah bơngăt drei wĭt hăng adiê. Ƀiădah hrơi anŭn jing jih jang bruă drei čang ngă ñu đôč yơh. Jih yơh. Snăn mơ̆ ơ ayŏng amai adơi, drei ƀuh lăng tơlơi čar Thái anai, hrơi anai jing hrơi 28 mlan 3 thŭn 2025, brô 1 mông 28 mnĭt. Đơđa ti anôk xảy ra anŭn kơ chính xác, 1 mông 30 mnĭt hĕ, 1 mông 25 mnĭt hĕ, ka thâo chính xác ôh. Ƀiădah ti kâo anai jing kâo ƀuh anŭn mơgei anŭn jing 1 mông 28 mnĭt. Snăn yơh, tơlơi anai jing ñu bi hrâo brơi ayŏng adơi ƀuôn sang drei đaŏ. Snăn mơ̆ hrơi anai kâo ƀuh ti anôk Bình Dương, Đồng Nai. Sa čô mniê, tơdah ka thâo krăl ôh mniê anŭn Yuăn, amâodah Jrai ta. Anai mă công ty msĕ si jing hlăm măi mŏk anŭn jing măi anŭn kuôn ñu nao mơ̆n anŭn jing chính xác ti arăng laĭ tơ̆n tloh, kŏ tloh, sem lei yơh. Anŭn kâo ƀuh sa čô công ty anŭn msĕ si anŭn mtlaih ñu ti anôk măi anŭn. Yua ñu pia anŭn mă bruă công ty anŭn msĕ si anŭn ƀŭk ƀak, mơdah sum ao mâo mâo hiêt miêt jăk ôh. Snăn tơlơi arăng laĭ, ƀiădah tơlơi truh tơgơ̆ laih. Snăn drei brơi drei đaŏ Aê Diê. Snăn sai mlei drei djai tŭ mơ̆ ƀiădah bơngăt drei tlaih. Tơdah drei hơdip drei tlaih. Kơđeh drei anai mâo hrơi mâo thŭn biă. Tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Tơlơi Mmuñ Hđăp kơdrêč 90, êlan 10 ñu laĭ. Si ñu laĭ, đa 70 thŭn, đa 80 thŭn, đa Đa 3 thŭn, 4 thŭn tui si tơlơi Ơi Adai ñu čih laih, lăm tơlơi hơdip mơnuih. Ƀiădah drơi răng mơ̆n, ayŏng amai adơi. Mơ̆ djơ̆ ôh drơi đaŏ laih. Kâo đaŏ laih. Ơi Adai mơgang kâo. Ƀuh dêh kơdrăm ƀơi dêh, dêh kơnơ̆ng dêh kơdrăm drơi, mơ̆ djơ̆ snăn ôh ayŏng amai adơi. Mơsĕ si đeh, đeh anŭn, điêt anŭn. Ama ñu răng laih ñu, amĭ ñu răng laih ñu. Ƀiădah ñu ăt êran nao mơ̆n. Ƀiădah sơ hở Yuan pia, đăm djă ŏng blŏh sơ hở một cái. Ñu ăt ƀĭ mơ̆n. Snăn yơh, Ơi Adai răng. Mơgang drơi, tal sa, tal dua, drơi wah lač kơ Ơi Adai nanao, tal klâo anŭn, drơi răng mơgang mơ̆n ayŏng amai adơi. Djơ̆ ôh, ăm drơi mơ̆ Ơi Adai laih sơngă ngă. Mơsĕ si kâo đaŏ laih tơ Ơi Adai. Lŏm drơi đaŏ tơ Ơi Adai. Ƀiădah drơi hlơi tơ Thái Lan anai drơi mơsĕ si drơi mpŭ mơ̆n. Mpŭ mơ̆n kơ tơlơi phiăn ñu. Mơsĕ si tơ Thái Lan anai brô 8 mông ưm. Laih anŭn ñu mơ̆ nhạc, ñu pia nhạc quốc kỳ ñu anŭn. Nhạc ñu anŭn. Jih jang ih ƀat dŏ tơ krah lan tŭ anŭn tŭ dŏ tơ̆ng jih. Dŏ tơ̆ng jih yơh. Laih jih ñu mơ̆n dŏ ƀai quốc ca anŭn. Jih anŭn kơ drơi ih ƀat ih nao. Snăn hơdră Thái Lan kơ ƀuh anŭn kâo lăng jăk snăk. Tơdah anăk Đêga drơi hrơi adai mơ̆ lŏn čar anŭn ngă tui si Thái Lan anai lĕ mơ̆n quốc ca, si ƀai quốc ca Đêga drơi anŭn. Laih anŭn ưm, mơ̆n quốc ca dơ̆ng yơh. Tơlơi mpŭ, kâo lač tơlơi Yêhôwa Ơi Adai jing tơlơi phiăn, tơlơi phiăn anŭn jing Yêhôwa Ơi Adai. Jing drơi mpŭ tơlơi phiăn, lĕ mpŭ kơ mơnuih. Snăn anai mơsĕ si hơdră tơlơi phiăn anŭn tơ mơ̆, drơi mpŭ tơlơi phiăn, drơi vi phạm luật. Laih anŭn ñu pia nhân viên. Ñu mă ai nhân viên, mă ai drơi, gang ai drơi. Ƀiădah kơ mpŭ, drơi mpŭ nhân viên lŏ tŏ drơi ñu năng hĭn kơ tŏ dĭn. Ñu pia anŭn thi hành, Yuan pia người thi hành công vụ. Laih anŭn chống người thi hành công vụ. Tơlơi hơdră. Snăn hrơi anai, jing tơ Thái Lan anai, jing tơlơi rơngot hning snăk lăm ƀuh djŏp gŏ sang ayŏng adơi drơi truh. Ƀiădah tơlơi Ơi Adai ƀu rao hĕ drơi kơnơ̆ng thâo krăn mơ̆n, ơ ayŏng amai adơi. Snăn mơ̆ng jih laih.